Numutuchitira ka? Nama mkwaya muli maveterani nama mkwaya. Maveterani. Seo nitakale, seo nitakale. Ajuwana ngaimeni ni chuti na iliyose, seo nitakale, nitakale. Komansu awa, maingali mkosezi yawa. Amena kuteleza yawa. Nikadumu pake. Kuyenga kutibani, kanunguliki, kanulikuni, aliyese msuone mweka, kose aliko. Aliko. Otandiza ya, kutaitetiani, atahike kosa yote. Mazo maino mundu, tawi zose, akachikimbe kwenye kweuki ya kuti. Mukapese muchikira mweka, nukanepa kwa ya. Muchikira mweka. Nyimbo yotimbeko Mozati kwa Israeli. Varele ifune nyimbo imberini ya. Mpaka lete msokonezo nyimbo iketiani. Mungu muchikira. Ikangi. Omo ni ngoma ba. Mwitovele ngano tachite ni olishango mabino wino. Mwayamba chipembezo. Bindi ule mwapita. Mawa yamba vele. Akawena walozi woli. Ya walechina mapulaka tisali veli. Mutole walo iketiani. Koma ilio wereko kupulaka tisi. Wakine muwajosho koma yakine. Ni mavetila. Jemwa sirili pakati basu. Jemwa sirili. Paguli pake. Tutaya paradiso. Tutoseba. Tutaya paradiso. Paradiso titaseka, paradiso ni abantu okondana ya njana. Paradiso ni chikondi. Chikondi nenda kuino Bible. Tanzania ningataye ntawi no kama tine veterani ni tumbyoka kosiri ya pote kamsekeni kote. Tikasekera ne ku paradiso mwana kwa. Kosekana ku paradiso. Mwana utinde maveterani sendia ngako sio anga. Muyambekezo ti jahena yuko hai. Jahena utiko. Kuchipani china chichosa kumkristu inaliezi. Mkristu wapu ino atangize nkosa kutikalewe kuni kuparadiso. Sana. Aliko kosa ziyakine mchitaze. Kazi yakine mchitokuti Osira bake kera muntu wataika njimbo waki na pia kuwachikachi. Tichenjere. Na kamoti nkosa zutaika na njira zingati zibini. Ndhamu ya mwana woso. Mukayeleka bwino nkhani ya mwana woso. Ononga chuma wale ononga chuma wa. Enze msaza. Itosa. Enze msaza, endo kunikombe patuma kwa wisi mwali. Pamambo wasu komaso kwa Yuda, endo kunikoseka chuma, ni wala mkuu osati mwana ya. Koma kuteseka chuma ni mani? Tukuzira pochini. Tutokuzira hapa nchi. Tani nchi tabantu kuzikweza kujihai ukachukumuka kuzikweza takine tufuna pali pose pata utatizibika kutali ombane nje kofotokoza kunja ukuthi balao sozikweza mumpingo mukafika pa msokano walatu tutatende na tatatu muli mwambo izibalindika Aniji watozi kweza, tukuka kwa mananjoa. Aniji watozi kweza, wanikangosi wa bose. Mukawa pembe kwa msokano, tutukani pembe. Mukawa mekia ni yoko zege. Gai makuti. Mula vile vidapukeni mwasikweza kare pembelani. Usikweza. Wamnyama ate sikweza, aliyenga vile msimpu hata pelake. Aliyenga vile msimpu wa mbale wake. Yebe chango kuna kwa nichinji. Chuma. Tiriko tawandu, tunaka mtima kala kozi kweza. Kuzika pitisari.
ate nyandula bozeguluka bali madilamu uzeguluka ikuli abakumasa usira pake iponera mu ikuli toba noipya na toba kuno omba wakalie tanta na oto atati nyandule no chitaye na kumachindi ofa komanso wa mwana chakine chipangisha kuti ajoke pakati pa makolo wake uzikona wa mwana aliyokonda tate wake aliyokonda amai wake aliyokonda ukwao epe konda chinji ndalama ipo sura ndalama ekondetela ndalama akabingabira ako makunkalira mama na tata mukunkalira bana netunika kuya kwa nepa nana nikachejani nikakane sote papi pepani mwene kwa sumuli mungu ngati takonda ngako ndalama taikonda ngako ndalama tukuya kumapeto akusira kwaso itosala tukaikonda ngako ndalama tukuya kumapeto akusira kwaso nepoke mpaka lero pano tuyambone nane tulalire kutenze bantu apo mutunene enze bantu komakali bantu mukamotenze chinji ichindi tulenge chibikateke enze bantu drama zisira umeita kyani kazikike enze bantu upete mungu enze pabwino enze na mamotoka enze na mamashoni kuseruka muntu nowera baki tropiko kuseruka musapata chikubwa wakonda ndalama kopitilira ni chimbu inokula ekonda ngako ndalama chachitatu wala muntu chimononga ngako ni dyera dyera musiwa ata tula ndalama yembeyamba kuchirija pakuli pake rombe onanga ndalama zisire nini rombe dyera komanso tochitesha chifundo tukachakira yake umalioka mbatirano nongera kwa wakapita nongera kwa ndalama lalika nimone azima yachiwerewe kuti niromba setekapasotu kuti achimuna achiwerewe akazi achiwerewere komaso amuna dyera mwiwerera wala muntu ndramali nazolomba eyamba kushayina azibambo tichenjere nawo azimayi titose bati muna tangu azibambo bati abazimayi aba ngati wafoka oyamba panga bajeti kupangira wewe ngatakaza mwana tichenjere wamnyamata chimononga yamboluberera mwanakazi anakazi ali kulomba amasiku bano anakazi kuli bakine ntchito yawo pereka kyaliramo zokonzera sisi amupange kakulofira mukati mwandazaleti okonza sisi ni myakine okula sopo nakine okula breakfast nakine okula lunch nakine okula sapa nakine mwemuka yako mwenanga mulikomweka kase mulikwe
masauka azibambo tusauka nthawi yakine kwachazimayi abachiwerewere komanso akina azimayi osauka kwachakana mumachiwerewere aliko anamunika azimayi ali pantchito osebenza ni ticha ni nasi ni bali salala akalandira salale opasa liuleya akalandira ndirama munakazi osha uyo munalumu wakuyenda naye wakusauka naye alini pantchito koma yebe chakufunako ni mbidya pepani akuti tizibaziwe watu wenu tizibaziwe komanso wakuyamatawala kwacha kusikonda kwake mwemwaya asuningata kwa ndalama ndirame saunonge mabanja waswa titose mwemwaya asuningata kwa ndirame saunonge tinji mabanja waswa komanso ndirame saunonge ubale ndirame saunonge chikondi cha mwena wani na Mulungu mwachisanzwa munalume watola ndalama mchisanzwa watola ndalama hapana kazi atola ndalama mwe muyambe maoda mukode vintu munakazi kapena munalume mampasa kabili akaambia kutusaka zochitika izo nisiyakine neuti mwakonda ndalama kopambana cholinga cheche mwikeni pa business amu chachakani chavuta mwamwenda nawo bana lume bala posira pakati watuita kyani tichenjere na waluzaku nkani zingapo maupatakine sira kwa mwachita chikondi kule mwino mnganda ndalama izi posira pake chikondi cha sira samalirani banja itosa zimayi na zibambwa chechi samalire banja kisamalire munalumu watu wangila makasi wangu mungharako kwa wate kumisa kusikomako na kifungua mchiji. Are you sure? Wanamuru munalume kutalera kumaoda akawele masondo masana inanenda kumaukwatu wangu titosa zibambwa mwapasa analera mdrama kutoka pamanga likumaoda mpaka pasondo nokataka soti mande mpaka pasondo kote taka likumaoda mwalemekeza ukwati drama isaononge siri nazo tauzakine mwatora akazimangu anye mbafoni business akautamawa kumaketi mpaka zivatotoalikumake titosa ziwatoto walukala kumaketi bwana pepani mamuli maketi wati afuka kumaketi kwamene kwala mukapitako 7 hours biti votimba apa tiyo kumbukalini kunganda kulalume lana lano kumbukalini maninga wepapa kopo itajani votimba alume kunganda na wana osauka na leku lopa makota mtese komakaza kumwa votimba ndarama ngati ni ranji ni heavy ranji
sikwa bwino kuno kunidya antchito watata linako kwakulya kunkwanira bwino koma neo musauma ndiye pali chilamiro vatata alinachi vakudya bwino nombange musaumira ni bwino nilute kwa tata nikavauje kuti atata nichimwira Mulungu komanso nichimwira mwene zinthu zingati zili nachimwira Mulungu nachimwira mwemo komanso nomba nikavauje kuti osati ndikankhale mwana wawo yayi ndikankhale wantchito munisunge munga wantchito ndiye pali ntchito ya seotonse kuzindikira kulapa kwathu kuzindikira zofoka zaso te vanthu taninji vanthu va Mulungu tuziwalimu